Halo teman-teman, selamat datang di channel Klik Solusi Rumah. Kulkas merupakan salah satu perangkat elektronik rumah tangga yang tentunya hampir pasti ada di setiap rumah. Selain untuk menyimpan makanan, kulkas juga menjaga kualitas bahan makanan agar tahan lebih lama. Serta di sini juga tetap segar. Tahun 2025 kulkas 2 pintu semakin diminati karena menawarkan kapasitas yang begitu besar, freezer yang terpisah, serta teknologi pendingin yang jauh lebih canggih. Namun banyak yang tentunya khawatir dengan konsumsi listrik 2 pintu ini. Kabar baiknya kini ada banyak pilihan kulkas yang hemat energi dengan harga terjangkau yang bisa menjadi solusi. Berikut adalah rekomendasi 5 kulkas pintu murah dan hemat listrik terbaik tahun 2025. Yang pertama, Aqua AQR D251DG. Aqua dikenal menghadirkan kulkas dengan kombinasi harga bersahabat dan teknologi modern. Seri AQR D251DG adalah kulkas 2 pintu dengan desain elegan, cocok untuk dapur modern maupun minimalis. Kapasitasnya cukup besar untuk kebutuhan keluarga kecil sehingga menengah. Kulkas ini dilengkapi dengan multi airflow cooling system yang membuat udara dingin tersebar merata ke seluruh ruangan penyimpanan. Sayur, buah, dan daging bisa tetap segar lebih lama. Keunggulan lainnya adalah fitur low voltage operation sehingga tetap bekerja stabil meskipun tegangan listrik di rumah tidak stabil. Ditambah konsumsi listriknya yang rendah, Aqua AQR D251DG menjadi pilihan ideal bagi keluarga yang ingin kulkas besar namun hemat daya. Yang kedua, Sharp SJ236MG. Sharp adalah salah satu merek elektronik legendaris di Indonesia. Seri SJ236MG hadir dengan desain simple dan kokoh, dilengkapi pintu dengan finishing metal yang memberi kesan premium. Kulkas ini memiliki sistem direct cooling yang membuat pendinginan lebih cepat dan stabil. Freezer di bagian atas dilengkapi dengan ruang cukup luas untuk menyimpan daging, ikan maupun es batu. Rak bagian dalam terbuat dari tempered glass yang kuat menahan beban berat. Yang ketiga, Polytron PRB 200Y4D. Polytron semakin dikenal berkat inovasi pada peralatan rumah tangga, termasuk kulkas 2 pintu. Seri PRB 200Y4D hadir dengan desain modern bergaya beauty metal door yang elegan dan anti gores. Keunggulannya ada pada fitur smart inverter yang membuat kulkas semakin hemat energi sekaligus menjaga pendinginan tetap stabil. Kapasitas freezer juga cukup luas, cocok untuk menyimpan bahan makanan beku. Rak bagian dalam didesain ergonomis dengan ruang fleksibel untuk berbagai kebutuhan. Yang keempat, Changchong CRF238. Changchong terkenal dengan produk elektronik hemat energi dan ramah di kantong. Seri CRF 238 adalah kulkas 2 pintu dengan kapasitas besar namun harga ekonomis. Kulkas ini dilengkapi teknologi turbo cooling yang membuat pendinginan lebih cepat sehingga makanan tetap segar meski sering membuka tutup pintu. Freezer di bagian atas bekerja optimal untuk menyimpan daging, seafood, hingga membuat es batu dalam waktu singkat. Yang kelima, TCL F235A50. TCL semakin mendapatkan perhatian di Indonesia berkat kualitas elektroniknya yang bisa bersaing dengan merek besar. Seri F235A50 adalah kulkas 2 pintu dengan desain ramping dan elegan. Keunggulan utamanya adalah multi airflow cooling yang menjaga suhu merata di setiap rak. Kulkas ini juga dilengkapi fitur moist balance crisper yang membantu menjaga kelembapan sayur dan buah agar tetap segar. Kelima, kulkas 2 pintu tersebut merupakan pilihan terbaik tahun 2025 untuk kategori murah, hemat listrik, dan kapasitas yang besar. Dan dengan harga yang terjangkau, teknologi pendinginan canggih, dan konsumsi listrik rendah, kelima kulkas ini cocok untuk kebutuhan rumah tangga modern. Jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe.